Şey mi bu? 5+1 teraslı çorap. Ne alakası var? Arkadaşlar bunlar çok güzel. Kendimi balerin gibi hissediyorum. Neden? Balet gibi Balet hissediyorum. bey. Bunları bana sen aldın, laf etme. Ben aldım diye gülmeyeceğim anlamına gelmez. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Ne zamandan beri ya? Kaç videodur bir kere görmedim ayağında ya. İlk defa görüyorum. Arkadaşlar dışarıdayken bunu giyiyorum. Siz farkında değilsiniz ama birinin evine gittiğim zaman ayıp oluyor tabii. Çıkartıyorum, şöyle bir an yaşanıyor. Neden biliyor musun? Çünkü ayakların çok büyük ya aşkım. Onda olmamış. Bak şu dekolte, ayağımdaki şu dekolte çok hoş Bu duruyor harekete bence. gerek var mı ya? Abi şu dekolteyi bir gör ya. Görüyoruz ya, gözümüze parlıyor zaten, merak etme.